bumbu-bumbu yang kamu musti sadia. Yang pertama, kamu musti sadia tu tikus torean atau tikus ekor putih dong ja bilang. Ada batang bawang, sayur ganemo. Ada salimbata, bawang putih, bawang merah. Ini Om Buds da pake ke daong tebal sadiki. Nah, ada pondang, daong lemong, kuning sadiki, goraka, lengkuas. Nah, apa kar dia? Tidak lupa pake kokuru, baru rica. Oke, kalau kamu so klar cuci tu tikus, nah, kamu langsung potong jo sana sesuai selera. Panggal sana pa dia, iyo to. Nah, klar itu, kamu se panas jo sana tu minya. Kalau dia so panas, kamu langsung se maso jo sana tu tikus itu. Nah, goreng dulu pa dia supaya sedap. Kalau nda mo goreng, bah, masih barasa depe wangi kalau nda goreng. Itu kar depe teknik. Oke, kalau dia so bamera, nah, kamu langsung angka jo sana kong kase tiris. Se malele depe minya. Yo to. Oke, klar itu, se panas jo ulang ke sana tu blanga, kong se panas sana tu minya, kong langsung kamu se maso tu bumbu so se alus. Nah, ini lengkuas, biji kuning sadiki, deng goraka. Om Buds da tumbu sama-sama. Bagitu karu. Kalau diki ada tumbu, nyanda ada blender. Ah, klar itu se maso jo sana rica deng bawang putih. Biasa, iyo to. Kalau kamu so lama ikuti Om Buds pe video-video, kamu so tau mana tu Om Buds dia tumbu sama-sama. Nah, itu karu. Rica deng bawang putih. Nah, klar itu kamu se maso sana jo salimbata, pondang, daong lemong, deng tu daong tebal. Om Buds so iris sana alus. Nah, itu dia. Kamu se campur jo sana dia. Ha, kalau dia so meresap bagitu, kamu langsung se maso sana tu batang bawang Om Buds ke so iris alus. Stenga-stenga dulu, deng kokuru ke. Jang dulu isi samua. Biasa, iyo to. Nah, klar tu langsung kamu se maso jo sana daging tikus tu, so goreng tadi. Nah, kamu lia sana. Odo, do, do, do. Memang karu. Sedap skali. Campur sana pa dia supaya meresap gaga sampe pa depe dalam-dalam daging itu. Nah, klar itu, kalau so mo tutu, kamu langsung se maso jo sana tu batang bawang sisa dengan tu kokuru karu. Nah, tidak lupa memakai garam dengan kaldu jagung. Itu kar dia. Ah, se campur sana sadiki kong jang lupa taru sana aer sadiki supaya karu dia mo lombo gaga sbantar kalau mo se tutu sana. Kamu tutu jo ke ini sekitar 15 menit. Se api slow, yo to. Jang talalu besar api, jang so mo angus tu depe bumbu. Nah, klar itu kamu langsung buka, kong se campur jo sana ke tu depe bumbu-bumbu itu. Nah, bagitu karu. Oke, langkah terakhir, kamu se maso sana tu sayor ganemo, kang, supaya kar lebe mantap. Kalau tu hari Om Buds pake sayor leilem, ini ke beda, pake sana ganemo, supaya karu laeng ke, iyo to. Memang kar sedap ni sayor ni, lombo-lombo sedap. Nah, oke, kalau dia so tacampur gaga, kamu tutu ke sana barang 10 menit jo. Kase api slow. Nah, for mo se lombo kwa sana depe sayor ini. Oke, kalau sudah, kamu langsung buka, se campur jo ke sana ulang, se meresap gaga tu depe bumbu-bumbu. Habis itu sudah, langsung kamu sajikan. Angka, oke? Mantap. Napa dia? Ada, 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 ada. Memang karu seng ada lawan. Dodo.